Oke, di video kali ini kita akan unboxing nih guys. Unboxing kiriman dari JNT Express. Aku pesen barang ini di Shopee ya. Ini isinya RAM untuk laptop. Harganya nih ada nih, harganya 242.000, 4 GB. Beli di Shopee aja, murah. Soalnya kalau di toko-toko luar biasanya dijual di kisaran harga 3,5 sampai 800-an. Oke, kita langsung aja buka unboxing ini. Packagingnya kayak gini aja nih. Soalnya satu aja dia barangnya kecil. Kita buka langsung gini ya. Ngek. Nah, dia RAM 4 GB 2400 MHz DDR4. Jadi laptopnya itu RAM-nya 4 GB, terus mau aku tambahin 4 GB lagi jadi 8 GB. DDR4 jenisnya ya. Ada juga laptop yang pakai DDR3 biasanya ada, atau bahkan DDR2 yang laptop dulu. Bisa kelihatan ya, ini mereknya Samsung, made in Korea. Ini keterangannya, ini semua. Oke, kita buka aja ya. Langsung, masih segelan nih. Kita hancurkan segelnya. Trek. Oke, buka. Nah, oke, kelihatan sudah dalamnya. Begini dia. Kita pasang ke laptop supaya laptopnya lebih kencang, ngedit video kencang. Wus. Baca. Mantul pokoknya. Jadi kita semangat kalau ngedit video, ya kan? Bisa supaya ntar hasil edit videonya lebih paten, mantul. Di video kali ini saya akan coba untuk masang RAM untuk di laptop HP 14 tipe 14 sekian. Ini RAM-nya kemarin yang kita unboxing 4 GB tipe merek Samsung. Ini pertama kita buka baut-bautnya ini ya. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 baut. Jadi yang pertama kita buka nih, untuk buka baterai. Kita buka kuncinya. Selesai. Baterai kita taruh sini. Nih baterainya. Dan alatnya cuma ini aja, obeng. Kita buka. Oh, ternyata ada baut lagi di dalamnya ya. Jadi ada 7 tambah 2 jadi 9. Kita buka satu-satu. Bismillahirrahmanirrahim. Buka nih, apa namanya, untuk disk CD. Tinggal tarik gini aja. Ini di sini ada semacam slotnya, ada soketnya. Kita keluarin, tapi tidak bisa dikeluarin full, jadi lepas aja. Lepas. Nih RAM-nya kita ambil kemarin, RAM-nya kita beli nih, yang kita beli itu kan ada 2 slot. Kita tambahin yang ini, Samsung juga 4 GB. Kita tambahin 4 GB lagi jadi total 8 GB. Cara nambahinnya gampang, tinggal masukin aja di slotnya. Oke, sekarang kita pasang case-nya lagi. Memori RAM-nya sudah kita pasang 4 GB.
di 8 GB. Nah, kita pasang lagi seperti semula. Dari sini dia begini, pasang. Oke, RAM-nya udah kepasang. Sekarang kita coba cek sudah tampil belum di sini ya. Oke, lihat. Oke, sini sudah kelihatan ya, nih 8 GB. Oke, sip, mantap. Sekarang tinggal bisa pakai buat edit lebih kencang atau enggak, kita coba nanti.